Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL-Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek rekomenda ba governu tau interese povu nasaun aas iha dezenvolvimentu nasionál. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL-Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, hato'o kestaun ne'e liuhusi diskursu iha selebrasaun 20 de Agostu iha foho Matebian, Kinta ne'e hateten, governu presiza dezenvolve polítika públiku sira ne'ebé serve interese supremu nasaun nian, moris di'ak no seguransa povu nian. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL-Forsa Defeza Timor-Leste hateten, rekomendasaun mós sistema defeza ida ne'ebé promove integridade territoriál no koezaun nasionál, ho ninia kapasidade autónomu rasik atu proteje territóriu no povu. Rekomenda sistema ida ne'ebé independente no imparsiál ne'ebé serve nasaun, la'ós grupu nia interese. Rekomenda sistema defeza ida ne'ebé promove integridade territoriál no koezaun nasionál, ho ninia kapasidade autónoma rasik atu proteje ita-nia territóriu, ba ita-nia povu. Rua, rekomenda sistema justisa ida ne'ebé independente no imparsiál, ne'ebé serve nasaun, la'ós grupu nia interese. Emerenciana Pinto, STL News.